Novena Prayer to the Sacred Heart of Jesus. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you." Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us, and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though it should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will find in my miseries and weaknesses a reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you, through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life.
Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that, because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Horatio Imperata, pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagasakit tuli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibohan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamimigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamimigay mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, Biyernes, antes kan Epifania kan kagurangnan. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Patricia, Nunez family, Ana Achacon, Sinaida Achacon, Elizabeth Oy. Para sa special na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family. Sa special na kahagadan man, dulot ni Rowena Lee, Bianca Lois Lee, Cheska Joy Lee, Jimson Ronald Lee. To pass the NCLEX this January 5, dulot ni Christine Arnedo, for successful passing of dentistry licensure exam, dulot ni Richelle Pauline Balcueva. Sa special na kaagadan for successful actual examination for dentistry, dulot ni Mark Kevin Candasa. In honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family.
Sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Trinidad, dulot ni Dr. Rolio Milante and family, Simeon, dulot ni Ray Yanan, sa kalag ni Bernardo and Pedro Bernardo Jr., dulot kan Domo family, sa kalag ni Nolan, dulot kan Nunez family, Florentina and Higidjo, dulot ni Joyce A. Sarsa and family, sa gabos na kalag, dulot ni Ana B. de la Paz, sa death anniversary ni Josefina, dulot kan Perez and Padero family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngalan kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya asinan katuninungan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama, asin ki Jesucristong kagurangnan mapa sa Indogabos. Asin sa imong Espiritu, Diyos maray na aldaw sa Indogabos mga tugang.
Diyos, maray na aldaw man po, Father. Ako unta po ang sa tuyang mga kasalan, tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisan ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakakadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirap manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada an sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang na namimibi kami, kahiraking liwanagan, an sa imo mga paratubod, asin danay na palaada, an sa indang mga puso, sa kaliwanagan kan sa imong kamurawayan. Tanganing sindadaing untok na magpahayag, asin tunay na mag-ako kan sa indang paraligtas. Siya nakaimamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Kay Mateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Uya ang mensahe na nadangog nindo poon sa kapinunan. Nakita magkaminroot mootan. Bakong araw kikain, nahulita sa diri siya kan tampalasan, ginadan an sa iyang tugang. Ta daw ta ginadan, hulita maraot an sa iyang mga gibo, bantang an mga gibo kan sa iyang tugang matanos. Dainindo ipagngalas mga tugang, kun kamo ikinakaungis kan kinaaban. Aram niyato na kita hali sa kagadanan, nakabalyo sa buhay, hulita namumutantaan sa tong mga tugang. Andaina mumuot nasa kagadanan, paragadan ang nauungis sa tugang. Asin aram nindo na ang paragadan, mayo nin buhay na daing kasagoran. Digdi sa tuyang nasa botan kung ano ang pagkamuot. Itinaon niya an sa iyang buhay, huli sa to. Dapat man na itaotaan sa tong buhay, huli sa mga tugang. An mayaman sa mga bagay didi sa kinaaban, kung mahiling niya an sa iyang tugang nangangaipo, alaga dain niya nakahirakan, paanong magdanay siya ang pagkamuot ng Diyos. Sa kuyang mga aki, mamuot kita bakong sa tataramon o sa nguso sana, kundi sa gibo asin sa katotoohan. Digdi sa tong maaaraman na kita mga aki inin katotoohan, asin mapapatuninong taan sa tong puso sa atubang niya. Kung kita basulon kan sa tong konsensya, aram niya to na ang Diyos mas dakula kisa sa tong puso, asin aram niya ang gabos. Mga urog na namumutan, kung kita da ibinabasol kan sa tong puso, day dapat na mahandal sa atubang nin Diyos.
tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An bilog na kinaaban, mag-ogmang mag-awit sa Diyos. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Bilog na daga, maugmang mag-awit sa kagurangnan. Magayagayang maglingkod sa kagurangnan. Dumulok sa atubang niya asin mag-awit nin maugma. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Bidbidon anaan kagurangnan Diyos. Siya an satuyang kaglalang. Sa diri niya kita an sa iyang banwaan, banwaan na sa iyang inaataman. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Laog kamo sa iyang mga pintuan, daraan pasalamat. Dumuman sa iyang mga patyo, daraan pag-omaw. Pasalamatan siya asin umawon an sa iyang ngaran. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Marahayon an kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing kasagkoran, an sa iyang pagkaimbod, magdadanay sagkod paman. Ang bilog na kinaban, maugmang mag-awit sa Diyos. Ipagrokyaw po niya to ang Santo Ebanghelyo. Ang kagulangan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na daw si Jesus nagluwas pa Galilea, nagsumpungan si Felipe asin sinabihan, sumunod ka sako. Si Felipe taga Betsaida, banwa ni Andres asin ni Pedro. Hinanap ni Felipe si Natanael asin sinabihan, itong pinagsabi ni Moises sa tugon asin man kad mga propeta namidbid mi. Siya si Jesus, aki ni Jose, taga Nazaret. Si Natanael nagsimbag, ikwa daw nin maray na bagay na magikan sa Nazaret. Si Felipe nagsabi, madya asin maiiling mo. Nailing ni Jesus si Natanael na nagrarani, kaya nagsabi, uya ang tunay na Israelita. Tawo na daing pagsaginsagin. Si Natanael nagapot, sa ano mo ako namidbid? Si Jesus nagsimbag, nailing ta ka bago ka apuno ni Felipe, kani ka nagpapaingalo sa limpoy kan kahoy. Si Natanael nagsabi sa iya, Rabay, ika an aki nin Diyos, ika an hade nin Israel. Si Jesus nagsabi, hulita ako nagsabi na nailing ta ka, na nagpapaingalo sa limpoy kan kahoy, nagtumod ka. Urog na dakulang mga bagay maiiling mo. Asin nagsabi pa, totoong sinasabi ko sa indo, manghihiling nindo ang langit asin ang mga angheles nin Diyos, masakat asin malusad huli sa aki nin tawo. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo.
Sa tuong ebanghelyo po sa ngunyan, kasugpon kan ebanghelyo na binasa ta kasuhapon. Continuation po ini kan initial encounters kan sa tuyang kagurangnan sa saiyang enot na mga naging parasunod o mga disipulo. Kasuhapon po nadangog ta itong sa iyang enkwentro ki Andres na iyo ang nagbareta sa iyang tugang na naku amina asinamid bidan ang Mesiyas. Kaya si Simon na tugang ni Andres nagdalagan man asinamid bidan man si Jesus. Sa ebanghelyo ta sa ngunyan nadangog ta na nagkasabatan si Jesus buda si Felipe. Asin kang namid bidan ni Felipe si Jesus na kumbinsido siya na si Jesus iyo na ang Mesiyas. Kaya hinanap niya man sa iyang amigo na si Natanael asin binaritaan na namidbidan ko na ang Mesiyas na sinambit kan enot sa propesiya kan mga propeta. Siya si Jesus, aki ni Jose na taga Nazaret. Well, sa enot, gari si Natanael na tulos nagtubod. Sabi ni Natanael, igwa daw nin maray na bagay na magikan sa Nazaret. Ninulitan Nazaret kan enot sarong sa dayuton asin pobriho na banwa. Kaya gari ba kong kumbinsido at first si Natanael na magikan sa Nazaret ang Mesiyas o ang paraligtas kan kinaban. Alagad kang nangilalan niya si Jesus, siya man nagtubod. Mga tugang, ang mensahe kan sa tuyang binasang ebanghelyo sa ngunyan, siring man kan binasa kasuhapon, iyo ang manunugod sa pag-apod, pagpili kan kagurangnan sa iyang mga enot na disipulo asin mga parasunod. Kan enot po, bago pa man nagkaigwanin mga disipulo ang kagurangnan, kan enot po ang mga Jewish rabbi, igwa naman ki mga parasunod, mga disipulo na nag-aadal sa paagi kan mga rabbi. Alagad, ini pong discipleship na tinugdas ni Kristo, medyo unique ang konsepto kumpara sa dati ng discipleship kan enot kan mga Jewish rabbi. Ano po ang pagkakaiba? Kan enot, ang mga tao, ang mga disipulo o magiging disipulo, siya ang nagpipili kung sisi ang gusto niyang sunodon na Jewish rabbi. Kumbaga, siya nakakapag-desisyon kung sisi ang gusto niyang maging maestro. Dakulong kan enot ang mga Jewish rabbi, asin ang mga tao ang nagpipili, digdi ako maadal sa rabbi na ini, ta siya ang paborito ko. Ini ang pipilion ko, ta siya ang pinakamatibay. Desisyon kan tao o kan magiging parasunod kung sisi ang pipilion niyang maestro. Alagad sa kaso nin kagurangnan baliktad. Bako, ini mga parasunod ni Kristo ang nagpili sa iya. Siya ang nagpili asin nag-apod sa sainda. Asin sa iyang pag-apod sa inda, bako sa nang by random. Talagang pinili niya sinda. Pinili. Sa katiripunan ng mga tao, igwang pinili ang kagurangnan na maging mga parasunod niya. Siguro, igwa siyang sadiring rason, igwa siyang sadiring plano kung pinili niya talaga so magiging mga disipulo niya. So, ang kagurangnan ang nagpili, bako kita. So, saro ini sa magayon na pagirumdum sa sato, sa satuya pong pakipagrelasyon sa Diyos, sa satuyang pagtubod, it is not so much about loving or choosing our God, but it is God who loved us first. Ang Diyos ang nagpili, siyang enot na namuot, siya ang nag-initiate na mag-apod sa sato. Iyo yan mga tugang ang kagayunan kan discipleship sa irarom kan pangataman kan kagurangnan.
Ani kadua na pagkakaiba, kanenod dapo ang mga Jewish rabbi, mapili man siya sa mga magiging full-time na mga disipulo niya. Igwa-pig-apod na screening process. Ang gusto kan mga Jewish rabbi kanenot na mag-aaradal na ngapit na panahon magiging rabbi man o mga maestro, itong mga may inadalan, itong mga gikan sa prominenteng pamilya, itong mga talagang may tinapusan sa pag-eskwela. Alagad kakaiba so estilo kan kagurangnan. Ang inapod niya asin mga pinili niya, bako nang ganitong mga bako nang ganso mga mayaman o mga gikan sa maimpluwensyang pamilya o so may mga halangkaw na inadalan. Alagad halo-halo sa pinili niya. Minsan mga ordinaryong tao, inapod niya. So ibang mga daing inadalan, aron ka ibang mga parasira na mga ordinaryong tao. So iba mga paratanom na ordinaryo na daiki halangkaw ni tinapusan sa universidad o sa pag-eskwela, gabos ang mga ini pinili niya. Ninulita sa matakan kagurangnan gayon, bako dai sana nakabase sa tinapusan ang pagpili niya, alagad nakabase sa puso kan sarong tao. Itong tao na igwang malinig na puso, itong tao na desidido talaga na makanood, itong mga tao na igwa talaga nin kamawutan na maglakaw sa dalanin katanosan, asin makatabang sa kadaklan, iyo talaga so pinili niya. Mga tugang sa panahon ta mga puungon yan, ang mga employment nakabase masyado sa resume. And mas makamundo, ang ibang employment nakabase sa koneksyon. Sabi nga ni Nindo, bako man talaga sa abilidad, kundi sabi nga ni, whom you know. Ngunyan sa panahon ta ngunyan, koneksyon na ang pinakabasihan tanganing makatrabaho o makalaog sa sarong empleyo. Alagad sa mata kayto kan kagurangnan, iban sa iyang pinagbabasihan. Bako nagad so tinapusan sa pag-eskwela, bako so estado kan ginikanan na pamilya, bako so koneksyon o impluensya, alagad so puso, so persona kan sarong tao. Iyo gayon ini so pinaka-importante sa matakan sa tuyang kagurangnan. Ani katulo, mga tugang, kanenot pong panahon, sabi sa istorya, ang relasyon da po kan sarong Jewish rabbi sa iyang disipulo, strictly academic and professional. Ang sarong parasunod, nagiging dayupot sa iyang maestro, sa lado kan propesyon. Ipigagalang niyan sa iyang maestro, dinulis sa estadong halangkaw kan sarong Jewish rabbi, kaya sinda ginagalangan kan sa inang mga parasunod. Alagad iba, so estilo kan kagurangnan. Ang gabos sa mga disipulo, bago pa man, naging mga disipulo niya, naging amigo niya ng una. Naging midbid, naging kaiba-iba, naging barkada, halos naging kapamilya. Sagkod na nagpatalubo nin hararom na klasing pagtitiwala asin pagkamuot sa iya. Kaya, so tiwala kan enot, ninda sa lambang saro, dahil sana nakabase sa, professional relationship, alagad nakabase sa tunay na pagkamuot, sa tunay na koneksyon, sa hararom na relasyon sa lambang saro. Mga tugang, iyo baga ini ang magayono na misteryo sa tahaw niyato, sa tahaw kan sa tuyang pagtubod. Kita konektado sa satuyang kagurangnan, bako sana ta kita mga linalang niya, asin siya ang satuyang kaglalang, o siya ang Diyos, o si Kristo yun sa tong paraligtas. Sabi niya nga ni, baga, I no longer call you slaves,
but I call you friends. Kan kita binurunyagan, sa birtud kan bunyag, nagi kitang mga aki kan Dios. Minidbid niya kita. Naging personal, so relasyon ta sa iya. Naging kapamilya, ang lambang saro sa sato, sa tratamiento kan Dios. Mga tugang, sa pagpadagos sa kan Santa Misa, lugod ang misteryong ini magsirbing inspirasyon para sa satuya gamos. Kan kita binurunyagan, pinili man kita kan kagurangnan. Asin ang pagpili niya sa sato na nakabase ng God sa satong abilidad. Alagad nakabase sa kalinigan kan satuyang puso asin kalag. Ninulita aram niya, gabos kita, we were all created in the image and likeness of God. Kabaing niya kita, kaya pinili niya kita. Asin siring man, bako sa na kitang ordinaryong mga parasunod, minidbid niya kita bilang mga kapamilya, bilang tugang, minidbid bilang aki kan Diyos Ama. Lugod mga tugang, ang bagay na ini, magtausan sa tuya din kusog asin assurance, na sa tahaw kan kadipisilan kan kinaban, minsan nga iba kong pasil, mabuhay sa ibabaw kan daga, alagad igwa kita nin ama, igwa kita nin tugang, igwang kapamilya, na danay na namumuot, asin nagmamangno sa sato. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Magpamibig kamo mga tugang tanganing ang sako ang sa indong atang akuon man kan Diyos na makakamahan. Akuon man lugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na makakamanaminbi kami warasan na ang pagkamundag kan paraligtas kan kinaban na minunda kan giyang bituon danay na ipahayag asin magtalubo sa samong isip siya na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo Asin sa imong espiritu iitaas ang mga puso. initas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkuran huli ki Kristong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag ngunyan sarong hunglunan na nagdarakan sa muyang pagtubos, takan an sa muyang kaliyahan, inako kan sa imong tataramon, an magagagdano na pagkatawo, bako sanang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makangangalas na pakisumaro, kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman. Kaya kairiba kan mga koro nin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, asin maugmang nagpapahayag kan sa muyang pagtubod.
Kagurang na ni kananggad ang banal, burabot nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan napapabulosot para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paghibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadahan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, uli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Yesu Kristo, huli sa iya sa kaibaniya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadian mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiling sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya unian, asin patawanan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imuan kahadean asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mong kasalan, kundian pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo an katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka ka sana, asinan sa kong kalag, mauumay. At amanon malugod kita kanhawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Bumibig kita. O Diyos, na nagpapamati sa mo sa pakisungaro sa imong sakramento, maghimo ka sa samuyang mga puso kan bunga kan sa iyang kabagsikan, tanganing sa pag-ako kan sa imong atang magi kaming maninigo uli kan ihuman sa ng atang. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.